Ibag nga bigat ti amin. Iti iso amin nga dumdumngeg iti daytoy nga live broadcast. Kablawan na kayo iti naibag nga bigat tayo amin. Kadag iti panak nga Ilocano iti entero a lubong. Ken kastameten iti pagilian tayo a Pilipinas. Dito Ilocosur. Ken dito'y Galimuyod. Imbag nga bigat, Kasinsin, Mercy, Castro, ni Ading, Charity, kumusta? Good morning. Medyo nagloko ba si dati? Technical, so nga, ayos tayo. Okay. Good morning. Naibang nga bigat, dito'y Pilipinas, alas 5:28. Dito Canada siguro malam. Okay, ni Mercy, di Singapore sama tiyan mo, Kasinsin. Ya, kumusta nga iti biyag dita? Praise God. So, agdungag tayo man pwede music. Background. Iti daytoy nga agsapa, kalagiti amin nga agbibuya, iti daytoy nga live, wenno kadagiti makabuya. Iti daytoy nga live, kas adadalan tayo nga ni Apo tayo Jesucristo, isulaeng ti may maysa nga mangisalakan, tintero nga lubong. Jesus Christ is the only Savior of the world. Tapnon ti kastakit adalan tayo nga saan nga ti relihiyon ti mangisalakan, saan nga ti siya sino man na tao ti mangisalakan, no saan laeng nga ni Apo tayo ng Jesucristo ti may maysa ang mangisalakan kada tayo. Ket naadal tayo nga ni Apo Isos kas saritaan ti Biblia ngay may tapnon ti kasta ipaay na ti biyag na nga may paay kada tayo. Ket daytoy ti talged tayo nga awan ti sabali nga mangisalakan no saan nga ni Apo Isos. Ta awan ti sabali anagan nga naited ti babaen ti langit ang mabalin tayo pakaisalakanan no saan laeng nga tinagan ni Apo tayo nga Jesucristo. Isulaang ti mangisalakan kada tayo. Ket iti daytoy nga agsapa, ituloy tayo dagiti mangpaneknek the scriptural basis of why that we can say that Jesus Christ is the only Savior of the world. Ado dagiti mangpaneknek ditoy nasantuan nga surat. Tapatsyan tayo at ti Biblia iso ti insurat ti Diyos nga mangted kada tayo iti talged nga umasdeg kini Apo Isos. Tapnon ti kasta isalakan na tayo, saan lang nga mangisalakan, no di ket mangagas, iso ti mangbalbali ti biyag, iso ti mangted ti biyag agnanayon. Dayta ti makita tayo kakabsat. Ket addalaeng may maysa amang palinteg ti tao, manipod iti basol, iso ti panamati kini Apo tayo Jesucristo. Anya dagiti mabasa tayo ditoy nga mangpalinteg wenno scripture nga mangibaga nga nila ang Apo Isos timang palinteg. Jesus Christ is the only one that can make a person righteous before God, and that is
our faith in the Lord Jesus Christ. Dejila ang panamati tayo kini Apo Isos. Kuna na dito'y Roma, Kapitulo 3. Kalagiti sumagmumano nga bersikulo dito'y Roma, Kapitulo 3. Kuna na dito'y, kas kuna tinasanto na surat, awan ti uray maysa na linteg a tao, ket awan ti uray maysa a makaawat, wenno mangbiro kiti Dios, pinanawan da ti Dios. Ket nagbalinda amin adakes awan ti uray maysa nga garamid iti naimbag, kaslatanem asilulukat tingiwat da. Agkakadakes kinaulbod ti baliksen dagiti dila da. So makita tayo nga amin nga tao ket nagbasol. Kuna na dito'y makapatay asao kuna na kasla gita ti uleg ti ibkas dagiti bibigda, napardasda mangdangran ken mangpapatay iti sa dinuman apapananda, pannakadadael ken kinakasang ti ibatida, di damet na sursuro ti agbuteng ti Dios. Daytoy ti kasasaad ti tao managbasol. Ket adu lagiti makita tayo wenno maobserbar tayo, ti aglawlaw tayo, nga kinadakes ti tao. Manipod idi. Isut gapuna nga awan ti mangpalinteg ti tao, no saan laeng nga ni Apo Isos. Ituloy tayo nga basahin, di ko na dito. Tawan ti tao amang palinteg, iti imatang ti Diyos, babaen ti panangtungpal na, iti linteg. Antay mga mabalin nga mapalinteg. No dagiti laeng linlinteg ti suruten tayo linteg ti tao, uray pa dagiti banbanag nga nadyusan ti aramiden tayo agbalintay nga nalinteg ngem no awan ti pamati tayo ti Dios, antay nga mabalin nga mapalinteg. Kanya pwede ko na dito. Agserbi ti linteg amang ipakaammo ang nakabasol ti tao. Dahil ti linteg agserbi laeng sarming, wenno basar. Tapnon ti kasta, ket ti tao makita na ang nagbasol. Ngem no may papan ti mang palinteg, wenno mangted ti pannakadalos dagiti basbasol tayo, awan sa bali. No saan nga ni Apo Jesu-Kristo timang palinteg. Di ko na dito agserbi ti linteg amang ipakamo ang nakabasol ti tao, palintegen ti Dios dagiti tao, gapo tamamatida kini Jesu-Kristo. So nga di pamati laeng kini Jesu-Kristo, iso timang palinteg ti tao. Aramiden ti Diyos daytoy kadagiti amin amamati ken ni Kristo. Tawan Apolos ti pagdudumaanda. Good morning, Franz Zamora. Kapsasama ni kalala niya. Anak samat ni kalito ni Jason Manuel Franz Zamora. Okay, good morning. 4:30 kanon di jay. 4:30 ijay Canada. Ti malam. Okay, naimbag nga malam. Magandang hapon po sa inyo dyan, Jonathan, Charity. 4:30 p.m. Sister Nelia, Pastor Nelia, dito Abra. Naimbag nga bigat. Amen, Pastor. Good morning. Good morning, Pastor. Okay. Good morning. Ibang nga bigat. Okay. So, ituloy tayo. Isu nga may salaang ti mangisalakan, tintero nga lubong. Nilaeng apo tayo nga Jesu-Kristo. So, kadagiti amin nga makabuya iti dayto nga video.
kang runaan na kadagiti sanpay nga mamati kini Apo Isos. Awan ti sabali amang isalakan kadadayo gayem ken kabsat. No dilaeng ni Apo tayo nga Jesucristo. Isulaag ti mangisalakan kadadayo. Awanan ti sabali. Ituloy tayo nga basahin, ti kunana dito Roma, Kapitulo 3. Aramiden ti Diyos, daytoy kadagiti amin na mamati kini Kristo, tawan Apolos ti pagdudumaanda, nagbasol amin na tattao, ket agkurang da, iti kinadayag ti Diyos. Ngem gapu ti parabor, as si aayat, ngayon ti Diyos, mapalintag ti amin na tattao, iti sangwanan na babaen, kini Kristo Isus. Mangwaya-waya kadakwada. So, awan ti sabali nga nalinteg no saan nga ni Apo tayo Isu Kristo. Isod nga po na nga agdayaw tayo, agmamati tayo kini Apo Diyos. 11:35 p.m. dito Reverend ni Pastor John. Kamusta ka dito, Grace? May bag nga malam agsapat niya. Dito PM. Niya Rabi. Rabi. May nakaring kapelang. Reverend. Evangelist John Gagayed. Kablawan ka iti nagan ni Apo Isos kanti familiam. Dita Grace. Dapat na yun na jay ko na na. Dapat ko na na dyan. Okay, hi to all ko na ni Pastor John, Reverend John, kay Gayat. Okay, kumusta kayo dito ading? Okay. So, nila nga po Isos, ti mangisalakan. Dagito iti mangipanagnag. Nga awan ti mangpalinteg ti tao no saan laeng nga ni Apo Isos. Tawan ti sabali ang nalinteg ken awan ti basol na no di laeng ni Apo tayong Jesucristo. Taamin tayo nagbasol tayo. Awan ti nalinteg. Uray kasano ti kadakkel ti basol mo gayem kabsat ading manong tatang nanang. Ore kasano kadakkel di basol tayo, ayayaten na tayo ti Diyos. Kaya't nang may salakan tayo, kaya't nang balbaliwan ti biyag tayo. Kaya't nang mamamu tayo, isuna, akas manubot, ken mangisalakan, kada tayo. Kung ano pa dito, ngem gapu iti parabor, asiyayat, ngayon ti Diyos, mapalintag ti amin na tao, sangwanan na, babaen, kini Kristo Isos, amang waya-waya kadakwada. Taindaton ti Diyos ni Kristo Isos, tapno babaen ti papatay na. Iso ti pakapakawanan, dagiti basol, dagiti tao, babaen, iti pamatida, kinkwana. Inaramid ti Diyos, daytoy, tapno ipakita na, ti kinalintag na. Iti napalabas. Naanos ken pinalabas na dagiti basol ti tao. Ngem iti agdama at tiyempo, di na palabasanen ti basol ti tao, tapno ipakita na ti kinalinteg na. Kastoy ti panangipakita ti Diyos, analinteg ti aramid na, ket palintegen na ti amin mamati kini Jesus. So nga dagiti amin mamati ken ni Apo tayong Jesucristo, mapalintig da, palintigin na. Babaen, ti anak na, nga ni Apo tayong Jesucristo. Anya nga ro ti mabalintay pagpasindayag, antay nga mabalintay pasindayag, uwin magpalangguad, nga mabalin nga ibaga tayo, nga nalintig tayo, awan ti basol tayo, uwin no hantay mga kriminal, hantay mga drug addict, hantay mga agtatakaw, hantay mga mapapatay, nasingpet tayo, ngem no, saan mo nga patyen ni Apo Isos, nga iso ti mangisalakan ken ka, saan tayo nga magunod ti panakaisalakan. Ta inted ni Apo Isos ti biyag na,
ije cross. Imay diti daga, tapnon ti kasta, subutan na tayo. Hantay nga mabalin, nga masubot, wino mapalintag, iti anya manawagas, anya manapamayan, awan ti sabali nga pamayan, no dilaang ti panamati, ini Apo Isos. Saan nga ti relihiyon tayo? Oray niya ti relihiyon tayo. No saan tayo amamati, ini Apo Isos. Oray niya, winno kunadayo, nga oray kasano kalatakmat ti relihiyon tayo, no saan tayo nga patyen ni Apo Isos, akas mangisalakan. Hantay mat nga mapalintag, hantay mat nga may salakan, hantay nga agbalin nga nalintag ti sangwanan ti Diyos. Nawan ti pamati tayo, kini Apo Isos. Taibilang tayo ang mapalintag ti tao, iti sangwanan ti Diyos, babaen iti pamati. Man can be justified by faith. Kahit saan ababaen ti panangtungpal na itilintag. So, nalawag dita nga awan ti tao analintag ti sangwanan ti Diyos. No saan nga mamati, kinapo tayo nga Iso Kristo. So, gapuna nga dagito iti mangipanagnag. No basaan tayo ti sibukal a Roma chapter 3. Nga niapo tayo nga Iso Kristo isulag timang palintag. Kaya nya pati ko na mo ng Juan kapitulo 2 versikulo 1 2 ken 6 kuno na. Anak ko, isurat ko daytoy kada kayo tapno di kay agbasol. Ngem no adda makabasol kuno na. Adda mangibabait kada tayo iti Ama. Sino ti mangibabait kada tayo? Iti Ama, iti langit. Kunana ditoy, ni Hesus Kristo analintag. Jesus Christ, who is the righteous. Jesus Christ, the righteous one. Iso lang ti mangibabait kada tayo. Awan ti sabali nga mangibabait kada tayo iti langit. Saan lang nga ni Apo Isos? Oray pa iti mismo nga inana, dito'y rabaw ti daga, idinayanak ni Apo Isos. Nga ni Virgin Mary, saan nga iso ti mangibabait kada tayo, iti langit. No saan, no di lang ni Apo tayo nga Iso Kristo, ti mangibabait. He is the only mediator of all men. If we pray to the Lord, He will mediate us in the Father in heaven. Iso ni mangibabait kada tayo. Kaya mga kapatid, magulang mga kapatid, sa Panginoon. Walang ibang tagapagligtas sa atin, kundi ang ating Panginoong Jesucristo. Kung ating tatanggapin sa ating puso, sa ating buhay, ang ating Panginoon, siya ang magliligtas sa atin. Siya ang magbabago sa ating buhay. Siya ang magbibigay ng kapayapaan, buhay na walang hanggan sa atin. Kahit gaano man kadami yung ating kasalanan, kalaki yung ating kasalanan, kung tayo'y magtitiwala sa Panginoon, manampalataya sa Panginoon, tayo'y Kanyang patatawarin at babaguhin ang ating buhay kung tayo maniniwala sa ating Panginoon. So, kadagiti pada nga Ilocano, itintero nga lubong dito Pilipinas, dito Ilocos Sur, kaya dito Galimuyag. Nila nga po Isus ti kasapulan tayo. Tapno may salakan tayo. Mabalbaliwan ti biyag tayo. Maagasan na giti sakit tayo. Mabalin nga damo lagi ti mangagas. Ako na tayong lagi tayo faith healer. Winno ko na tayong herbularyo. Kanda dumapay. Ngam, niapo tayo ng Iso Kristo. No isot mangagas. Iso dahi ti panakaagas nga nananay. That is complete healing. If we pray to the Lord, if we ask the Lord, Jesus Christ, to heal us, He will give us complete healing because there is power in the name of Jesus. Adapan nakabalin, tinagan, ni Apo tayong Jesucristo. Awan sa bali,
nga mangisalakan kada tayo, mangagas, mangbalbali ti biyag. Sa langan ni Apo Isos. Nya pwede ko na dito ni Kristo matlaeng ti pakapakawanan dagiti basbasol tayo. Ket saan laeng dagiti basol tayo no di pa ikit dagiti basol ti amin na tao. So ti inaramid ni Apo Isos di cross, it is once and for all. Na minsan laeng ken may paay kadagiti so amin. Para iti basol iti sangalubungan. Ti sakripisyo ni Apo tayong Jesucristo iti cross ket may paay kadagiti amin at tao tintero nga lubong. So ako na ti Biblia, for God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believes on Him should not perish, but have everlasting life. Awan ti mangted kada tayo. Ti panakaisalakan, nasanlangan ni Apo Isos. Ti agkuna nalintag, wino. Ti agkuna at ngagtalina iti ti Diyos. Masapol ngagbiag, akas ti panagbiag ni Jesucristo. Kalpasan na ti tao ket mamati, kini Apo Isos, ket kunana nga adda ti Diyos kinkwana, masapul met ang makita ti biag na. Dahil ti maawagan nga panakayanak ang mabaliwan. Born again. Tako na ni Apo Isos jay John 3:3, except a man be born again, he cannot see the kingdom of God. No saan nga mayanak ang mabaliwan ti tao, ano nga makita ti pagarian ti Diyos. Iso nga ti pamati kini Apo Isos, ibunga na ti panagbalbaliw, may kat dagiti bisyo. Dagiti bisyo, arak, sigarilyo, sugal, panakikamalala, panagsususik, dagiti basbasol ti lasag, araramid ti lasag, ang saritaan ti Galacia, Kapitulo 5, nga dagiti araramid ti lasag, dagiti imimon, apal, panagbarbartek, panagsususik, panakikamalala, ken dagiti iso amin nga umasping kadagitoy nga araramid ti baso, araramid ti lasag, araramid ti tao, winubasol, ket dagitoy ti maikat no mamati tayo kini Apo tayong Jesucristo. So adda pan na kaya nakamabaliwan. That is the proof of being a believer of the Lord Jesus Christ. When you are born again, when your life has been changed, kung ating buhay ay binago, nabago yung ating buhay, yan ang magpapatunay na tayo ay tunay na naniniwala, nananampalataya sa ating Panginoong Jesucristo. Anya pa iti kunana, kalagiti daddo mga paset ti surat, ti Biblia, iti Episo, Kapitulo 1. Dito Episo, Kapitulo 1, ng surat ni Apostol Pablo, makita tayo dagiti pamaneknek nga nila ang Apo Isos, ti mangpalintag ti tao, mangisalakan ti tao. Kung ano dito ibabaen, iti papatay ni Kristo. Episo Kapitulo 1. Kalagiti sa mamumano nga bersikulo. Babaen ti papatay ni Kristo, nagunod tayo ti waya-waya, ket napakawan dagiti basbasol tayo. So nalawag nga gapo ti ipapatay ni Kristo. Isu ti pan nakagunod tayo ti waya-waya. We have freedom. Freedom from sin. And being forgiven from our sins. Babaen ti ipapatay ni Kristo. No awatan tayo ni Kristo Jesus, no patsyen tayo, ni Apo tayo nga Isu Kristo. Kas manubot ken mangisalakan tayo. Isuna ti mangwaya-waya, mangpakawan. Nya pwede ko na nito. Anya na nagdakkel ti parabor ti Diyos, inkedengen ti Diyos, ababaen ken Hesu Kristo, pagbalinan na tayo, nga anak na. Nagpindas ko na nagdakkel ti parabor ti Diyos. Inkedengen ti Diyos, ababaen ken Hesu Kristo, pagbalinan na tayo,
nga anak na. So that is confirmed. Dayta kay na konfirmaran nga nilaang apo tayo nga Jesucristo. Iso ti pamayan tapno agbalin tayo nga anak ti Dios. O anyan nga nagpintas. Kahit mo kadi ti agbalin nga anak ti Dios. Gayem kabsat. Kadagiti pada nga Ilocano, tintero nga lubong. Kahit mo kadi ti agbalin nga anak ti Dios. Mamati ka lang kini Apo Isos. Kahit agbalin ka nga anak ti Dios. Kung na ijay Juan Kapitulo 1, versikulo 12. Nga dagiti so amin nga imawat. Ken mamatigin kwa na. Kinaputang Jesucristo. Inikan na idati kalintigan. Nga agbalin nga anak ti Dios. Isod ka po na nga dahita ti talgad tayo kakabsat. Nga nila nga po Isos ti patsyan tayo. Kahit iso ti mang balbalyo ti biyag tayo, mangisalakan kada tayo. Kan na tayo ti biyag ng nanayon, mangagas kada tayo. Anya pa iti ko na tayo tuloy tayo, ti Episo Kapitulo 1. Dahito iti pagayatan ken panggep na. Idaydayaw tayo ti Diyos, gapu iti nakaskas daaw, apan nangipakita na, iti kinaimbag na kada tayo. Gapo iti inted na asagot kada tayo. Babaen iti inaramid ti dungdungwen ng anak. Dahil iti inaramid ti Diyos kada tayo. Gapo iti panagayat na kada tayo inted na ti dungdungwen na unay ng anak. He gave His beloved Son, Jesus Christ, to the whole world so that you and me will be saved. Jesus Christ is the only Savior. Mabalin nga kunam nga adda ti sabali nga pamayan. Mabalin nga kunam nga adda sabali nga mangisalakan. Ngem dayta nga pamatim wenno panpanutem ket riro panagkamali. It is wrong. Nila nga po Isos. Jesus Christ. Isungan na tayo di cross 2,000 years ago. Na tayo ni Kristo Isus di cross. Tapno, subutin na. Nagiti basbasol tayo. Kahit naawatan tayo ni Apo Isus. Kahit mamati tayo kinkuha na. Iso, mangisalakan kada tayo. Kaya pwede ko na nito. Inaramid na ti pinanggap na, impakaamuna kada tayo, tinalinteg a plano na, ngayon ikideng na atong palen, babaen, kini Kristo. Iso da ito pagkaykaysaan na, ti nga parsuaan, amin nga da sa dilangit, kan dito'y daga, ani Kristo, ti panakaulo, maaramid dagiti amin na bambanag, kas mayanurot iti plano, ken pangedeng ti Diyos. Pinili na tayo, ngagbalin na tao na, babaen ti panakikaykaysa tayo, kini Kristo, gapo iti panggep na, iti punganay. Isu nga dayta iti panggep ti Diyos, manipod ti punganay. Idi nga nagbasol ti tao, manipod kini Adan, kini Eva. Pinanggepen ti Diyos, nga isalakan ti tao. Isod gapuna nga nangibaon kadagiti mamadtuna, propeta, ken kadagiti muna, nga tattao ti Diyos, nga nangipakaammo, iti sao ti Diyos. Ngem, ti tao, kaskas dilatang nagbasol, nagsukir, sanda nga inkankano ti Ebanghelyo ni Apo tayo Jesucristo, Ebanghelyo ti Diyos. Aging gana nga inted na ti bugbugtong anak na, ti kakaiso ng anak na. Tapnon ti kasta. Datayo ket may ispal, may salakan tayo. Tapnon maugasan, may kat dagiti basbasol tayo. Babaen laeng ti anak na, nga ni Apo tayo Jesucristo. Sungawan ti sabaling aramidon tayo, no di mamati kini Apo Isos, ket sapulen tayo dagiti kapilya, churches,
simbaan, nga mangibagbaga, nga ti panakaisalakan, ket babaen laeng ti pamatikin Kristo, panagbiag babaen ken Kristo, aging gana nga umay. Ni Apoteng Hesus Kristo. Tadwala ang tiurorayan ti tao. Tiurorayan tayo. Isu dayjay panakatay, ken iyo umay, ni Apoteng Hesus Kristo, dwala. Isang gapo na nga no inawat mo ni Apo Isus, kas manubot ken mangisalakan mo, intun matay ka. Kung natin Biblia nga saan tayo nga natay, kung nanapay ka di Biblia, no di kat maturog tayo lang. Tati panakatay iso day tati ruangan, pangrugyan, tiag na nayon abiyag. So ako na ni Apostol Pablo nga dumteng to ti tiyempo nga dagiti amin nga natay ken Kristo, bumangon danto. Ket datayo si bibiyag, aging gana tiyay na, sumabot tayo ito, karagiti ululap, ijay tangatang. O nagpintas, kabsat kan gayam. Nga, day dagayam ti kinapudno, nga adat ti saan nga matayin to numay, aging ganang umay ni Apo Isus. No patsem nga saan kang matay, aging ganang umay ni Apo Isus, ket marami day ta. Ngem no, dumteng ti papatay, kung natin nasantuan nga surat, nga agungar tayo ito. Pagungaran to ti Diyos, dagiti amin nga natay, ken Kristo. Uray met dagiti natay, dagiti saan nga mamati ken Kristo, agungar da, ngem iti sumaruno. Dayjay pan nakaukom. So ako na ti Biblia nga nagasat dagiti mayraman ti umuna, a panagungar. Kaya nang sawan, adda umununa nga panagungar. Isu ti panagungar, dagiti nalinteg. Dagiti napakawan ti basol na babae kini Kristo. Yun yung mga sinasabi ng banal na kasulatan na mapalad yung mga mabubuhay na muli, yung mga mauunang mabuhay na muli, yung mga sumasampalataya sa ating Panginoong Jesucristo. Ngayon dagiti agungar ti may kadwa, iso ti panakaukom, manipod kini adan, ginggana kalagiti iso amin nga tao, agungar dan tumat, ijay pangukuman ti Diyos, sangwanan, iti pangukuman ti Diyos, tapno dosaen na, dagiti saan nga namati, kinkwana. Iso nga pinili na tayo ti Diyos. Tapnon di kasta. Kahit nagbalin tayong anak na. Kanya pwede ko na nito. Nagbalin kayo met at tao ti Diyos. Idi nanggigyo, ti pudno aminsay. Tinaimbag adamag. Anangyag ti panakaisalakan nyo. Dati ko na ni Pablo. Dati saan nga pudno nga minsay. There are false messages or false teachings. There are false preaching. They are not preaching about the gospel of the Lord Jesus Christ. They are not preaching about the good news of the Lord Jesus Christ. Ngayon tikas kasabada. Mabalin nga tikas kasabada ket sabali nga tao. Mabalin nga tikas kasabada ket may papanti bukod da nga sikta o relihiyon. Nga ibagbagada nga no saan ka amamati, wino saan ka nga agbali na kamkameng, iti daytoy nga relihiyon, simbaan, wino iglesia, wino kapilya, saan ka may salakan. Dayjay ti ikas kasabada. Iso ako na ni Pablo, nga nagbalin tayo met at tao ti Diyos, idi nanggag tayo ti pudno ang minsay. Anya rito nga minsay, tinaimbag adamag, anangyag ti panakaisalakan tayo. Ti panamati tayo, kinaputang Jesucristo. Kunana, namati kayo kin Kristo. Kunana, ket minarkaan na kayo ti Diyos. Babaen ti panangted na, iti Espiritu Santo. Nga inkarina, kas pakakitaan, ti panangtagikwana kaladayo. Iso nga di namati tayo, kini Kristo. Minarkaan na tayo ti Diyos. We are marked by God
through the Holy Spirit. Dahil ti mang panagnek ka tayo. Nga datayo ti anak ti Diyos. Anak na tayo ti Diyos. Idi nga namati tayo kan Kristo. Babaen ti panangtid na ti Espiritu Santo. Iti biyag tayo. Kada iti Espiritu Santo. Iso dayo ti mang balbali iti biyag tayo. So ako nagtatay nga no, mamati ka kin Kristo, ti sumaruno, iso dayo panakapabaro ti biyag mo. So if you believe in the Lord Jesus Christ, the proof that you are a true believer in the Lord Jesus Christ is that you are being born again. You have been born again. Nayanak ka na baliwan. And that is the work of the Holy Spirit. So adat Espiritu Santo kaladayo, we have the fruit of the Holy Spirit. Nga sarsaritain na ijay Galacia, Kapitulo 5. But the fruit of the Spirit is love, joy, peace, kindness, goodness, long-suffering, gentleness, faithfulness, and self-control. So adda kaladayo, dagiti bungbunga ti Espiritu Santo. Dagiti bungbunga nga mangted kaladayo ti baro apan nagbiag. Mabalbaliwan ti biag tayo. May kat dagiti araramid nga linalasag. Araramid ti lubong. Basol. Nga iso nga mangparparigat ti tao. Iso nga mangdadaal ti tao. Dagita ti araramiden ti kabusor. Nga iso ti diablo nga ni Satanas. So ako kuna ni Apo Isos ijay surat ni Juan, Kapitulo 10, versikulo 10. Kuna na nga ti mananakaw, imay, ngagpapatay, agdadaal, kinagtakaw. Ngem siyak imayak, tapno madaan kay ti biag, anawadwad unay. Iso nga dayta ti imayan ni Apo Isos, mangted ti biag nga nawadwad unay. Ngem ti kabusor, nga iso ni Satanas. Iso ti mangtakaw, ti biag tayo, mangtakaw ti ragsak tayo, mangtakaw ti anyaman nga naimbag kada tayo. Dadailin na ti tao, papatayin na ti tao. Ngayon ni Apo Isos imay, tapno madan ti biyag. Nasyaat nga biyag. Ana kayat nga ti biyag tayo maparparigat gapo kadagiti basol. Nga gapo iti basol narigat ti biyag. Dahil ati rason na. Wenno ti gapo na, no apay nga ti tao, ket narigat ti biyag na, gapo ta awan ni Kristo iti biyag na. Ket ti sursuruten na iso dagiti araramid nga kayat ti kabusor nga iso ni Satanas. Iso nga si kagayan iti dayti agsapa. No saan mo pa'y nga inawat ni Apo Isos. Awatem kas manubot ken mangisalakan mo. Mamati ka sa pulem dagiti lugar. Dagiti manursuro may papan ti sasaw ti Diyos. May papan kini aputeng Iso Kristo. Nga iso ti mangisalakan. Mangagas, mangbalbali ti biyag. Iso ti surutan tayo. Ate nga sumurot kadagiti grupo ti relihiyon wenno mga kasaba nga sandang ikas kasaba tinagan ni aputeng Iso Kristo. Only the name of the Lord Jesus Christ. Jesus Christ, the name of Jesus is the only Savior of the world. Isod ka po na, nga daydayawan tila, daydinagan ni Apo Isos. Kung natin Biblia, nga siya sino man, nga magibaga, nga ni Kristo Isos, iso ti Apo, may isalakan to. If we confess that Jesus Christ is Lord, we will be saved. So, adda pa nakabalin, tinagan ni Apo Isos. Nubaliksin tayo, tinagan ni aputeng Iso Kristo. Anya pwede ko na ito'y Hebrews, Kapitulo 9. Pwede ko na ito. Ngem tila ang kangatuan apadi iti sumrek ti akin uneg apaset. Ket maminsan laeng itip makatawan. Itugot na ti dara nga idaton na iti Diyos, gapu iti basol na. Ken iti basol dagiti tao. Adi makaammo agbasbasol da. Ngem imayen ni Kristo. Akas kangatuan apadi dagiti naimbag a bambanag nga dan. Dakdakkel
ken nasaysaya ti tabernakulo apag sirsirbyan na. Ta saan nga naramid ti tao, kayat nasawen saan napaset dayto iti naparso alubong. Iti simrek ni Kristo, iti kasasantuan na diso, na minsan laeng ken para iti agnanayon. Iso nga nalpasen nga naramid ni Apo Isos. Haan tayon nga mabayadan, haan tayon nga mabalin nga bayadan ti basol tayo, uray pa'y agpailan sa kay di cross. Haan mo nga mabalin nga bayadan ti basol mo, no dilaeng, nga puteng Iso Kristo tanalpasen, na minsan laeng ko na ken may paay tagnanayon. Saan adara dagiti kalding ken urbo na baka, intugot na ngayon daton, kas araramiden dagiti papadi, hindi mo na nga tulag, tidaan nga tulag. Ngami dinay daton ti biyag ni Apo Isos, ti biyag na nga mismo, ti naidaton ni cross, tapnon ti kasta, mapakawan dagiti basbasol dayo. Nga pwede ko na nito, iti kasta, naitrabaho na, ti agnanayon, apan nakaisalakan tayo. Maugasan dagiti tattao, ang makuna, asana nadalos. Babaen, ti panakawarsi, iti dara dagiti kalding ken baka. Ken dagiti dapo, iti napuuran nga urbon ti baka. Kasta dararamidon da, ti daan nga tulag ngem. At dapay, ti panakabalin, ti dara ni Kristo. At dapay, ti panakabalin, ti dara ni Kristo. Ta babaen, iti agnanayon nga espiritu, impaay na iti Diyos, ti bagina, akas daton, nga awan, pakapilawan na, ti dara na, ti mangugas, kadagiti konsensya tayo, dagiti awan, sirserbina, panagdaydayaw, tapno, aramiden tayo, ti pagayatan, ti sibibiyag a Diyos. Dagayam ti awan ti sirserbina, nga panagdaydayaw. Dagiti panagdaydayaw nga awan ti serbina, iso iti panagdaydayaw ti sabali a Diyos. Panagdaydayaw iti tao. Uray pa'y nalinteg di tao, wenno kuna tayo nga maysa nga naimbaga tao. Nagbalin nga martir, nagbalin nga santo. Hantay nga ikan ti pamadayaw, wenno santay nga sukatan ti panagdaydayaw, iti Diyos gapulaeng kalagiti tao nga naimbag. Wen naimbag da, ngayon man nakait nga sa uwe, nga isudat itandudo tayo, itanok tayo, daydayawon tayo. No dilaang ti Diyos. We should only worship God. The only one God. Nga nang parswa, ti langit kang didaga. Dahito iti gapuno apay ni Kristo, ti mangisayangkat, iti baro atulag. Tapno awaten, dagiti inayaban ti Diyos, dagiti agnanayon na bendisyon, ngayon kari ti Diyos. So nga da bendisyon, no mamati tayo ni Kristo. Agnanayon na bendisyon, maaramid da ito, agsipod, ta iti papatay na, waya-wayaan na, dagiti tattao, kadagiti salungasing da, iti addapay lang, iti babaen, ti muna atulag. Kunana, da ito iti dara, amang pasingked ti tulag, nga ibilin ti Diyos, atong palin nyo, ta saan asimrek ni Kristo, iti nasantuan na diso, nga ramid ti tao, ken ladawan laeng tinapaypayso diso. Simrek kit di sa dilangit, ayan na ita, iti sangwanan ti Diyos, gapo kalatayo. Dahil ti rason, kakabsat, no apay, nga niaputay ng Yesu Kristo, isulaang ti mangisalakan, kalatayo. Anya pa iti ko na, basahan tayo dito yan, iso ti maudi, nga basahan tayo. Sa palin to manan, ito naman minsan. So, lagi ito yung sasaot ti Diyos, timang panagkungan ni Apo tayo ng Iso Kristo, ito yung mga magpapatunay ng ating Panginoong Iso Kristo lamang tagapagligtas ng sangkatauhan, ang salita ng Panginoong Diyos. Anya pa iti ko na dito. Hebro, Kapitulo 9. Kapitulo 10.
Ako na nito babaen ti pagayatan ti Dios, nadalusan tayo, iti basol tayo. Babaen ti namin pinsan, panangidaton ni Kristo, ti mismo abagina. Inaldaw ng agserbi ti tunggal padi, kahit namin ado, ngay datag na, dagiti isumot lang akita ti daton. Ngem pulos asaan akabailan dagiti adaton ngay katen dagiti basbasol deta tararamidan ti daan nga tulag dagiti papadi. No pay kasta indatag ni Kristo ti maysa adaton amay paay ti agnanayon gapu kadagiti basbasol ket kalpasan na nagtugaw ti makanawan ti Dios. Isod gapu na kakabsat nga adda waya-waya tayo asumrek as itutured iti kasasantuan a disso gapo iti dara ni Jesus. Absat ken gayam, dahil talaang ti makita tayo, ngawanan ti sabali, nga pamuspusan, nga inted ti Diyos. No dilaang ti panangted na ti anak na, tapnon ti kasta matay di cross, tapno iso amin nga mamati, kinkwana. Kahit maugasan, madalusan, kada iti basbasol na. May salakan. Dito si saritaan ti Hebrews chapter 10. Kapitulo 10 ti Hebrews. Ito'y kapitulo 7, kung na. Nagitila do mga bersikulo. Dahito'y nga rod ti na magbalin kini Jesus ang mamatalged, iti nasaysayat at tulag. Ngem si bibiyag nga agnanayon ni Jesus ket saan nga agsarden. Ti panagserbi na akaspadi. So nga ti trabaho ni Apo Jesus tata ket may nga padi. Nga dadyay langit nga mangibabait kaladayo. Isod gapo na kabailan na nga isalakan dagiti umasudag iti Dios babaen kinkwan agsipud ta agbiag nagnanayon ang mangibabait kadakwada iti Dios. Sino ti mangibabait kadata iti Dios? Dios Ama iti langit ti bugbugtong anak na nga ni Apo teng Jesucristo. Saan nga sabali anagan no dilaeng ni Apo Jesus. Takas ko nakmanen nga adu dagiti ibaga ni Satanas nga daydayawon tayo. Adu ti ibaga na nga nagan nga pagserbyan tayo. Tapno laeng malipatan tayo tinagan ni Jesus Christ. Dayjay aramiden ni Satanas. So nga oray kadagito yung alalda, oray dagiti relihiyon. Nga daduma. Saan da nga ikan ti kinapatag importansya. Ti panangikasaba tinagan ni Jesus Christ. Gaputa dayjay ti kayat di Satanas. Ngem no mamati tayo ken Kristo, iso dayta ti katalgedan, ta iso ti mangibabait kada tayo. Kunana ngarod ni Jesus ti kangatuan apadi. Makaramid ti amin nakasapulan tayo. Nasantuan, awan tulaw na, winabasol na. At daya tao nga awan ti basol na, awan. Nila nga po Isos. Iso nga iso na lang ti mangisalakan. Naisina kadagiti managbasol, kahit na ipangato sa dilangit. Sino tinay pangato sa dilangit? Kalpasan nga nagungar, iso ni Apo Isos. Saan akas kadagiti daduma akangatuan apapadi, masapol nga inaldaw, amang ipaay ti daton, amay gapo, umuna iti bukod na abasol. Kahit kalpasan na, may puon mo at kadagiti basbasol dagiti rataw. Ito teraramidan di daan nga tulag, dagiti papadi. Na minsan anang idaton ni Jesus. Ti ko na nito Ket daytoy para ti agnanayon. Idi indaton na mismo ti bagina iti Dios. So nga ni Apo Isus laang tinangidaton ti bagina. Amay paay ti panakaisalakan tayo. Iti sangwanan ti Dios. Kas mayan nurot iti linteg ni Moises adda dagiti matudingan ngagbalin ang nga to padi. Uray no adda pakapilawan da ngem babaen iti kari asinapataan ti Dios. Anaud-uding imay ng pilinteg. Matudingan ti anak na. Isu an aramid na awan pakapilawan na iti agnanayon. Jesus Christ is blameless. He is sinless. Wala siyang kasalanan. Siya'y sapat. Siya'y he is righteous. Jesus Christ is righteous. Nalinteg ni Apo Isos, awan ti basol na. Iso lang ti may kari, nga mangisalakan kaladayo. Awanan ti sabali, nga mangisalakan. Kas kunak manen, hantay nga may salakan ti relihiyon, it's only a relationship with the Lord Jesus Christ can save us.
Ang ating relasyon lamang sa Panginoong Hesus ang siyang magliligtas sa atin. Hindi yung ating relihiyon, hindi yung ating katapatan sa ating religious organization o simbahan o kapilya, kundi yung ating pagtitiwala, pananampalataya sa ating Panginoong Hesukristo lamang ang magliligtas sa atin. So Jesus Christ is the only Savior of the world. Hanggang sa muli, babasahin natin yung mga salita ng Panginoon, salita ng Diyos, na magpapatunay na ang ating Panginoong Hesukristo lamang ang siyang tagapagligtas ng sanlibutan. Jesus Christ is the only Savior of the world. No other name, no other person except the name of Jesus Christ, the only Son of God. He is the Savior, only Savior of the world. Kaya't sakbay nga umay ni Apo Isos, agsubli, kasin karina. Pasapol nga awatem ni Apo Isos. Nasan mo pa yung inawat ni Apo Isos, kas manubot kin mga isalakan mo, dahil titichimpo. Nga awatem ni Apo Isos. Uray kasano kadakkel, ti basol dayo, kas kunak manin. Amin tayo nagbasol dayo. Ngayon, no, mamati tayo kini Apo Isos, balbaliwan na tayo. Katin na nagiti araramid ti lasag, basol. Kas karagiti bisyo, panagbartag, panaginom ti arak, panakikamalala, panagtakaw, imimon, apapal, panagpapatay, sugal, amin nga bisyo, amin nga dakes nga raramid ti lubong, balbaliwan na ti biyag mo, nawatem ni Apo Isos, kas manubot, ken mangisalakan mo. Saan mo pa yung inawat ni Apo Isos gayem, kabsat, dahi ti chimpong, amangan nga, dahi ti mauding aldaw, hantay mo't nga daw dawat, hantay mo nga ikarkararag, wino hantay mo nga ibagbaga, hantay nga mo ti biyag tayo. Masapul nga awatem ni Apo Isos. Nasano pa yung inawat? Awatem ni Apo Isos. Mabalin nga dumog ka, tagsurutan dito ababa nga kararag. Apo Isos, agyaman aktaimay ka. Tapno isalakan mo ti sangalubungan. Awan ti sabali nga mangisalakan, hindi lang siksika. Apo Isos, awaten ka diti pusok. Kas manubot ng mangisalakan ko, manipod iti daytoy daw. Kat sikan tagbalin nga apo ti biyag ko, tapnon ti kasta, maliklikak dagiti dakes nga raramid, nga isong sungsong ni Satanas, tapno, madadael ti biyag ko. Apo Isos, awaten ka, kas manubot ng mangisalakan ko. Agyaman na, Apo Isos. Amen. No inawat mo ni Apo Isos, iti dayjay nga kararag, nagbalin kan nga pasurot na followers of Christ or Christian. Dayjay ti wagas ti panagbalin na Kristiyano, haan nga ti panakabunyag, ti panamati kini Apo Isos, iso ti kangrunaan. Uray met nabautisaran tayo. Iti danom, no saan mo nga inawat nga pudno ni Apo Isos. Awan mo ti serbina. Ti pudno, nga panagbalin na Kristiyano, iso ti panangawat mo. Receive the Lord Jesus Christ in your heart. So ako na ti revelation nga agtok-tok-tokak, ti ruangan ti puso yo, nulokatan nyo, sumbre kak to. Makipagtaeng to ti Diyos kada tayo. Nulokatan tayo, ti puso tayo. Sumrek ni Apo Isos. Kadagiti anya siya sino man nga da sakit na. Mamati tayo nga ni Apo Isos, kahit mangagas. Ti papatay na di cross ket nairaman ti panakaagas dagiti saksakit. Oray niya rita nga sakit mo. Oray sakit nga saan nga maagasan ti doktor mangagas ken wenno dagiti kunada yung remedyo iti daytoy nga lubong panakaagas. Wenno medical healing, wenno medical remedies. Awan ti imposible kini Apo Dios. Oray cancer, oray anyaman nga sakit. No mamati ka kini Apo Isos, agasan na ka. Anyaman ti sakit mo, mabalin mong ipatay dayta imam, dita paset ti bagim. Kitag kararagta. Tagasan na ka ni Apo Isos. Man nakabalin nga Dios sumay kamikin ka. Apo dagiti masakit. Apo naipatay dati imada kadagiti bagbagida sa gidamida Apo.
babaen ti daram nga nagayos di krus ti Kalbaryo, Apo, na agasan dagiti saksakit ni. Agyaman kami launay, Apo Isos. Sagidem dagiti kakabsat nga daan ti sakit. Apo ka dagiti bagbagida, tas sikati mangagas. In the name of Jesus, I pray, Lord God, heal them, Lord. Release those sickness and disease in their bodies. In the name of Jesus Christ, your Son. In the name of Jesus, I pray. Amen. Amen. Awan imposible kini, Apo Diyos. Basta agkararag tayo. Aging naman nanti sumaruno nga gundaway. Agyaman akti panagbuyayo, dagitag bibuyan, Sister SP, dangtayan, ni classmate Armando Saavedra, ijay Pangasinan, dan sa apela di abroad tata. So, ni Apo Diyos timang bendisyon kada kayo, Charity, ading, Pastor John, Gayget, ijay Grace, Pastor Nilia Bakutang, ijay Abra, ken dagiti dadumapay nga enjak makita ditan baka nai-roll up yung DJ comment ditan. Ni Apo Diyos ti mang bendisyon kada kayo. God bless us all. Ingga naman nanti sumarunong aldaw. Ti Apo mang bendisyon kada tayo. Amen. Bye bye. God bless. God bless you.